Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lun ingin berpesan kepada pertama Lun, yang kedua kepada rakan Lun, sahabat Lun seagama seiman, di mana bauronyo letak urang kabi gundah dengan sebab penyakit corona. Teman di sini ligatnya orang Aceh, kebanyakan penyakitnya jika awai kena teman jaman ke penyakit tahun. Jadi waktu zaman kena penyakit tahun atau terus penyakit tahun, dia tunggu di kampung, dia tunggu imung gepakat katanya orang kampung untuk sama-sama tabaca wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Nyan urang awai rata jurung, rata gampung, rata pelosok gejak geken natayang getet perken on perken sua, getet sua gejak dalam jurung. Tema menaci de gede hom bala menuranyo kan ale talale. Hana tetengah tele kenyan, hana perken katua tu wasiat orang tua, manah gore-gore, manah urang di kampung. Teman le dalam buku-buku no terkelang doa-doa di antara lain selawat syifa. Contoh Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Dan nancilam Allahumma la tushmin adai bidai waj'alil Qur'anal azima shifai wa dawai fanal alilu wa anta mudawi. Menancilam bismillah syafi, bismillah kafi, bismillah ma'afi, bismillah wafi, bismillah ra'i, bismillah rabbis samawati wal ard, bismillahilladzi la yadhurru masmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Nya tatim tak ke mempuaploh ga hana puaploh mu 20 saga hana 20 sama 11 ga hana 11 mu 7 ga hana 7 mulai ga terus tatama watai takun bismillahilladzi la yadhurru masmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudurin qaumil mu'minin. Ya ayyuhan nasu qad ja'atukum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Yakhruju min butuniha syirabun mukhtalifu alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa idza maridtu fa huwa yashfina Allahumma shfi anta syaf. Allahumma kfi antal kaf, Allahumma afi antal ma'af, birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan doa-doa untuk tak berada penyakit taun, menyoino corona, taci. Dia sebah mau padum ga, dia asa mau padum ga, menacina wate luhu ngam maghrib. Baik tua dia natayan musiat mulai gato sapu kemenan. Nama tang dari long. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.